Wasala koniwa ngosonani into eziqhwanyaza ngemali ngalolu suku lanamhlanje. Monday is the 18th of April is 2022. Lolo suku ke olulandela oliya kuthiwa uvukile, basuka koomama ababini baya kwela ngcwaba emnyameni. Xa befika babona mntu bathi bayalaqaza, baske banamanwele, baphuma bebaleka. Hayibo mama nenzani emangcwabeni? Uvukile. Kwathathwa loo nto ke ngabanye sisakhwaza uvukile ke izolo. Asikho kuloo nto ke sekuvuke namhlanje. Sincokola ngantoni? Sincokola ngebekelo. Sincokola ngomeqo mntanomhle. Sithetha ngamayeza ebekelo owafumana phi? Apha emabheleni kule venkile ka-my friend. Iloo ndoda imfutshane ke indoda enento zonke. Ubuzofuna ibhayisekile uyayifumana, mhlawumbi uzokhandelwa izihlangu okanye wena uzofuna i-cellphone parts okanye loo nto izele ufika ikhona apha kwanovenkile. Ngunto zonke ke nezitena singanazo ubungajikela, fika sinazo ezo zinto ukwenzela uba ungaphumi ungaphethanga nto. Netshintshi ke mntanomhle siyakucenga uba ungathathi lena nje into kunoba uthi ujike netshintshi. Masingayitsali ke singene kuyo le ncoko yanamhlanje ukuba wakhala omnye umama efowuni, ayiphela inde mani into yakho uze ukuyenze mfutshane. Saphela idatha sizawuyenza mfutshane. Namhlanje sithetha ngalo ke iyeza lomeqo, iyeza lebekelo. Into zamayeza ke ziyafana nje neento zebhayoloji ukuthi iyakuxelela le nto ukuba iya ngaphi. Umeqo ithi le nto uyitsibile, uyeqile le nto, okanye ibekelo, it means le nto unyathele kuyo. Iyinto enye ke loo nto, whether unyathele kuyo okanye uyitsibile, yinto ebhalele kule nto ubana uzuyitsibe okanye uzuyinyathele. Le nto sizayincokola ke iyafumaneka apha kwanto zonke ngokubana usifowunele. Uyabona ke asikayifaki kule herbal shop. You see i-problem, asikwazi ufaka yonke into phaa kula online store. Siyazama ujonga ispace, siyabona shelves zimbalwa ziyaphela. Sikhangela uthi ndicelela yeza lomeqo, iyi-combo because yi-combination yamayeza. Umeqo ke njengoba sisitsho bantwana abahle, yinto edidyelwa ngabantu basebuthakathini. Ididyelwa njani? Zine ezona ndlela, kodwa ezona zi-common efakwa ngazo. Yokuqala, ukuba le nto uyinyathele. The intention kuba uyinyathele le nto okanye uyitsibe ibe iyangena ngolo hlobo le nto. Ixesha elininzi ke unyathela into ebhalele kuwe ngaphandle uba le nto yenziwe le nto kuthiwa ngu-broad spectrum. Kodwa ixesha elininzi umeqo lo yinto ebhalelwe kuwe okanye ke mhlawumbi ethethiselwa abantwana balamzi. Indlela esibini yeyokuba le nto uyinyathele esihlangwini ngokuba ifakwe apha esihlangwini okanye kuloo kawusi uza kuyinxiba. Le nto mosifuna ukuyinyathele, xa sesihlangwini uyayinyathela. Ukuba ayifakwanga ngezi ndlela zimbini zi-common, kukho lena ke ngoku ihamba neento zala maxesha, ukuqathulwa. Either uqathulwa phantsi kwenyawo, uqathulwa eqatheni, uqathulwa ezantsi kwedolo. Ixesha elininzi iba ngu-below knee le nto xa yenziwayo, xa uqathulwa ulele. Eyokugqibela ke ihambe nayo ibe no-higher grade, lidliso eli. Ingena le nto ilidliso, the intention uba mayihle ide iyofika emlenzeni ibe lilo ibekelo. Ukubana ke ungumntu ongutata uneproblem yebekelo, uzawufumanisa uba xa selilidala lithatha ishape yedliso but libekelo because nalo liye lenyuka lazokufika kule ndawo yedliso. Nazi ke izinto efanuba uzazi uzilandele ngebekelo. Liyakwazi ibekelo lifakwe for wena mntu oqhubayo. Wena mntu oqhubayo, eli bekelo liza kwenzela uba uzuwe ngemoto, uzawuliqaphela uba lizawuba kulo mlenze waserayithi, ukwenzela uba xa uqhuba, xa u-accelerate ungakwazi ususa umlenze. We may not have evidence yokuba abantu abaninzi ababe-involved kwi-car accidents iproblem libekelo, but we know of abantu abaqala uvuba nali ibekelo okanye nanku umlenze qala uthini abe necebo lokuyicima imoto aphume ecaleni. Hayi, anikho omnye udrayive baqhuba, the intention kukukubulala.
ukuba ungumntu owaziwayo uba uyadrayiva. Eli lase-left, umanza lise-left, uzawufumana uba umntu wakhona obethwe ngalo ubethwa nje uba bengusiqhwala, omnye ade angaphangeli ngenxa yomlenze. Kuzayokwenziwa ii-x-rays, kwenziwe all the test, oogqirha babona into kude kuthiwa hayi noba nguwe lo awufuna uphangela. Kude yabona wena eyona nto uyifunayo ufuna ukubhodwa medically, hayi qhubeka uphangela. Liyakuqaqambela, heyi eli bekelo liyanyuka mntanomhle lizofika apha kwihip, ulive apha kwihip. Xa liqalayo izawuba yinto ephaa ezantsi ongayihoyiyo besezimbandeni ubatyhini le nto nantsi. Xa seyifika ke ngoku kwihip, xa ulalayo, ukuba lo mlenze ulala phezu kwawo uyaqaqamba, ukuba lo mlenze ukhwelisa phezu kwalona still uyaqaqamba, ungayazi uba ndizawulala njani leli bekelo. Xa uvukayo ngelinye ixesha ingasuke ulile, wafowuna omnye usisi elila ngothu. Ya, ndayibamba ifowuni, andizibambi ifowuni emva kwexesha elithile, kodwa ndayibamba for some reason. Ndiyaqaqatshelwa ungapha kude, ndizibuza uba inoba ndizawumthini, akananepisi yeyeza lalapha ekhaya, kanti uba belikhona bendizawuthi yibusithi okwangoku. Siphethe ntoni ke apha emabheleni for le nto yebekelo? Siphethe izinto ezimbalwa. Eyokuqala, siphethe iibhotile okanye iimbiza, even though ingazufika kuwe iyimbiza, fika ingamayeza ozawuziphekela wena. Azizitephu ezintathu, step 1, step 2, step 3. Uyabona ke mntanomhle, kulena into we are not married kwi-steps, even though sizawubhala step 1, step 2, step 3. Ukuba uye waqala ngo-step 2 walandela ngo-step 3 wagqibela ngo-step, is up to you, ayinanto itheni. Kodwa the intention yala mayeza, la mayeza lana adlala ii-role eziyi-3. One role kukuba yi-blood purifier, so that iklinze the blood system. The second one kukuba yi-blood tonic, andifuna ungena ke kwilanguage ye-blood tonic. The third one yilena iflasha izinto ezimdaka in the system. Zezi ndidi ziyi-3 kula mayeza omathathu. Akuthiwa unikwa ile tonic, purifier neza lokulwa, ezi zinto, but we know ukuthi kulena ibhotile sifowukhase kwinto ethile over and above. Kulena ibhotile sifowukhase kwinto ethile. Ya, xa ephambi kwakho nee-instructions yatsho ukuba yithini. Nantsi emphasis ke mntanomhle, xa kusithiwa eli ligqibe, izawuba yilitha kuthiwa yigqibe ngemini, there is a reason yokubana kuthiwa yigqibe lalitha ngolaa suku. Noba uyiqale ekuseni, noba uyiqale ngo-2, but khawuzame mani le lithi uyiqale kwakusasa uthi chu. Uba uyaphangela, iyeza xa libilisiwe lifana neti, khayifake kwinto uthi uselite ethile uyikhumshe loo ti. Yabona ke lawa lapha amayeza alapha ekhaya, noba ulifake ihani, noba ulifake ilemon, it's up to you. Because ilemon nehani neeminti zakho azitshintshi into kula mayeza. Sela wena eli ukuthiwe ligqibe ngelitha, ngemini, uligqibe ngaloo mini. Ukuba kuthiwe cup twice a day, we know why kufuneka usele le khaphu kabini ngemini. Enye yale khaphu sifuna uyisele ebusuku esulele, iyeza lisebenze slowly. Remember, i-biology sixela ukuthi xa ulele i-system nayo is kind of shutting down, is slow. So i-blood flow is slow. If usele emini i-blood flow i-fast, senzela loo fast and slow, fast and slow as eliyeza lisebenza in your system. Ungabi ngunokhontonike ke othi ndingakwazi usela iikhaphu ezimbini ekuseni. What about leya late? Omnye abuzi, ndingakwazi usela zibe mbini xa ndilalayo? Khawukhe wenze as instructed. Ngala mayeza ke osela mntanomhle, siyakucenga sikubongoza sikukhuthaza ukuthi xa uliphekile iyeza lihlalise efrijini. Ungabuyi uthi hayi iyeza lagathwa, aligathelwanga, is biological matter le, is bound to decompose esixesha lihamba xa kushushu. Nantsi enye into esifuna ukugqitha kuyo, hayi siyazigqithela nje mntanomhle, akho nto itheni. Le nto yethu uyazazi bunebekelo, inyawo liyakuqaqambela, but before uyicinga into kuzinyanga, you want to know uba ndithakathwe ngubani.
so that ufowunele everyone everywhere bayazi nje bandinelibekelo nje kuthiwa ngu-Andana. Uzawusinyanga nini mntana omhle? Because yokuba yangu-Andana is-secondary. Dilishana nebekelo eli. Well, abanye abantu bazawuthi ingaske silazi elibekelo ukuba likhandwe njani, likhandwele phi, likhandelweni, likhandwe ngubani. Uyayibona ke ngolaa nto ingathi sesenza i-logic framework, what, who, when, how, yonke laa nto i-necessary. But ibekelo eli liyalingenelela kuwe njengoba ufuna uyazi uba uthakathwe ngu-Andana. Some of us, isizathu soba ndifuna uyazi uba ndithakathwe ngubani, I just want to burden myself with aba bantu bandizonda. Ubuthakathi will be with you. Akakuthakathi la Andana kuba ekuzonda. Ukuthakatha because uyathakatha. Bayathumana ebuthakathini ukuthi thakatha lo. Uzawuthini ungakuthakathi kuba kaloku ukule nto yasebuthakathini. Xa uyigqibile ke uyabona uBhele uyakwazi nodwaba yotshona. Xa usaqhuba ngale yosela, this is what we want to emphasize wena mntu uzawufumana le combo. Just like ii-combos zalapha ekhaya, like icombo yesilwane bio of example, kukho amayezofutha ngu-external, kubekho amayezosela ngu-internal. Awulindi enye, u-external uhambe yakhe i-direction, u-internal uhambe yakhe i-direction. You can start them simultaneously. Nale kukho le part uzawuthambisa. Le nto yinto ezawufika ibe ngamayezohlamba. Apha sithe thambisa because akhona la uzawenza ipaste. Kaba ipaste le nto uyithambise, kubekho la uzawuzithoba ngawo. Asiqaphuli kule combo. Ezasekuqaphuleni sizenza apha ekhaya xa sibona i-need. And is a very rare case uba umntu ade aqathulwe ngokwalapha ekhaya. And ezi zinto zokuqaphula siyazama ukuzi-avoida for medical reasons. Siyazama ukuzi-avoida. Nalena ke ikhomba uqaphuli, uyasela, uyathambisa, uyasela, uyathambisa. Ukubana unesilonda, uzayichaza yodwa ke le ukuba lena yam into inesilonda. We'll come and talk about le nto yesilonda esinyangeka within 5 days. Noba besiyidiphu sibolile sitheni, at least 5 days. Uba sinyangekanga, there's i-direction. Sikhangele ke mntana omhle, ii-prizes awuzuzifumana phaa kwila online. Bhala wena ukubuzile apha evenkileni uthi ndifuna laa nto yebekelo. Bayakhala bathi into kaBhele inde. Masiyeke ilale ke bantu abahle kuba kufuneka ilale. Siyacamagusha.